tini sengaro chini teisa mungkuri edisi village ni enggai sengaro khorokburi phailajak ani mungkai Sukumar Debroma ang teisa mungkuri edisi village ni chairman tai kaisa ko ani yaksi galabo tongo Pohor Debroma teisa mungkuri ni ani vice chairman tai yagrabo tongo khoroksa ani member Susitar Debroma tai kaisa yaksibo tongo ani member no Johor Debroma tini sengaro phailaimani hingkai oro sini CM ni thanibo seng oro sini je tabuk chairman ni je potong tongmani obono seng yakrani bagi seng oro phailajak oboni bagi tini seng oro phailaimani je resignation je kagos nani bagi seng oro phailajak abaki suru portna simda yakarani na party bo yakarani bukan seng to party to yakariya tabuk sini sudu potno simno seng yakarnai oboni bagi phaijak tamni bagi seng potno ma yakarka hingkai seng saimano oro jan yagra tongnai bo 2011 ni simi tabu jara sara 12 bosor bo salok tongja agi bo gasobo salokjak ponset yango bo haino bo 2011 ni simi salokjak oboni yagulo tini 2016 o hingkai ang bai yango sintai Johor babu seng khorognai oro seng member afro elected ningkha aboni pore sengno ana chairman chongrikha aboni pore sini je somoyo village committee ni met payo afro seng INPT ni ngai gasoba salok tongmani aboni pore seng hani hai joto thansani mario thangai seng tibramo thani ngai sengno ojara monitoring committee ngai sengno songai rikha songai mani pore bo seng naikha tini bai arai bosor hai oba hai soli tongo kuno village committee ni board ngia kino village committee ni board ngia hangkai parani tini jonogone hamkare tubi meya oboni bagino kisu oba haike public rok tini panchayat ni chairman member ni uporo oba haike kok silamung oba haike illegal oba haike kok tui phayo goboni bagino seng wan suk lakya tini seng sini resolution nangya oba ke bologo resolution rimania requisition jema siyo tini oba haike tlang rekhebo bolok chairman buni borok konya bujung hamono seng judi param sayo tini nang nukna ani tisa mungkriyo kijakhaino tei krei current krei lama krei oba haike social media kaitongmane kendo seng tei krei ni bagai besi meeting o sirkhogo current krei ni bagai sirkhogo lama krei ni bagai sirkhogo oba hai khlaioi tini thanai bosorobo ani oro March ni 1 tarik ba 7 tarik tini oba ke dem ni jin guria ko lama rukna ni mane tabu puron khaimania goboni bagai যতক্ষণ পর্যন্ত ভিলেজ কমিটি ni boot ngia sak kuno village do oba haike hamkrani rang puise phaya oboni bagai public no obono koinai tini joto sini manthai banani hingkai sing village committee election dari ma khlaina hinai o dabi যতক্ষণ পর্যন্ত sabi khlaioi tini alondo ango tamina andolon ni bagai jekhane sing kahamkai khlai manana jepur village committee boot ngana aprono bororong ni bagai public ni bagai hamkrai phai sokbanjai oboni bagino tini andolono kahamkai khlainani public rok oba haike thangnani sannani o koimung nani tongnai noni resolution accept khajaga tini sini resolution do sing accept khaino sing receive copy tubi phaika sini je beneficiary selection rikhankai mania oboni bagai beneficiary rok sin thano kok silchamung oboni bagino sing jotokhon bojondo village committee boot ngia sa bojondo sini je o podni bagai sing resolution sina hini sing wan suklaino tini oba haike sing resolution marikha resolution mane yagulo po oba haike nonga jaga tai nongi jaga ro ko ba hero ko post khaidona tai sabo post khaidona tabuk sini jara tibra mothani sini কর্মকর্তা রক বরং নাইনাই বাহাইকে আরো সামনে রিনাই রিয়াবো তো তাবো বংনি ব্যাপার হংকাই আবো তো বরক সিরিনাই অবহাইটা